¿Puedes reparar el coche si te lo declaran siniestro total? Cuando tu aseguradora declara tu coche siniestro total, no siempre es porque no tienes reparación o los daños afectan a la seguridad del vehículo. En realidad ocurre cuando el coste de repararlo supera entre el 75 y el 100% del valor asegurado de tu vehículo, dependiendo del seguro que tengas. ¿Qué puedes hacer si decides quedártelo? Repara el coche y déjalo en perfecto estado, priorizando siempre la seguridad, y pasa la ITV tras la reparación. Es obligatorio si han declarado tu coche siniestro total. Si no lo haces, podrías tener problemas si quieres circular con él, pretendes venderlo o necesitas obtener un duplicado de la documentación. Si tienes dudas como esta, envíanos tu pregunta. Guarda este reel y síguenos en El Asegurado Enterado para más tips que nadie te cuenta.